NABARD laga Chief General Manager te promote hoi kine Tiakala Ao pra Nagaland te poila hoishe All India Financial Institution te top position punchibole. Kohima Municipal Council pra Monday din Viksit Bharat Sankalp Yatra opor program ekta ayojon kurishe All NST aro Indoor Stadium Officers Hill Kohima te. Dimapur Mission Higher Secondary School osor Khermahal area te Monday din jui dangor ulai kine bishi ghor aro saman khan jolai dishe, kintu casualty to nai. Maldives logot controversy chuli thaka homoi Israel pra Lakshadweep te desalination program suru kuribole elan kurishe. Hello viewers, apuni sob ke NLTV Roundup te swagat kuri ase. Ami Gopika, ahibi de news suni lobo. Pradesh pra poila pra All India Financial Institute te top position puncha National Bank for Agriculture and Rural Development laga General Manager Tiakala Ao logot NLTV pra Monday din exclusive interview loishe. Chief General Manager karone Tiakala Ao to January 1 tarik te promote kurishe. Etu nutun position te tai kinika punchishe aro tai laga ki bhabona ase, etu Tiakala pra huni lobo. Promoted to the post of Chief General Manager in NABARD from 1st of January. And moi etu Nagaland Regional Office te eni officer in charge nishina kam tu kuri thakishe. So with the promotion, I am still being retained for now until further orders. So that is the situation insofar as my posting is concerned. Hoile bi NABARD la kam tu ki ase, etu manu khan bishi najane hobola, especially rural areas or town te bi manu khan thaka, I mean, town te thaka manu khan bi iman tu najane hobola. So let me just share with you NABARD tu ki ase. NABARD full form tu National Bank for Agriculture and Rural Development. Ami khan la head office tu Mumbai te ase. Aru ami khan 1982 te etu form kurishe by an act of Dimapur Mission Higher Secondary School osor te Khermahal jaga te Monday din 12:30 nishina te jui bia pra ulaishe, kintu ghatna te manu mura nohoile bi jokhom hua to nai. Khobor hisab jui ula aro pra furniture laga ekta godown aro 13 pra 15 ghor juli jaishe. Etu logot ghatna te choita cylinder phutishe koishe aro etu jui ke mutabole pasta fire brigade jaga te punchishe. Victim khan ke kotha kura homoi ekjon pra koishe ki etu jui nimite tai laga 5 lakh kimat laga nuksan hoishe. Student ekjon to tai laga educational certificate khan eko bhi bachawole para nai koishe. Etu ghatna te sob milai kine kiman kimat laga nuksan hoishe, etu khan laga pura estimate laga khobor aro rukhi ase. Pichete eneka moi bi eneka khobor pai kena aro polai kena ahise moi. Bole, etu mattress laga, foam aro mattress etu khan laga. Etu besi bi hobo pare. Moi aha pichete to moi pasta choita eneka to dekhise, blast mara to. Jokhom laga to etia tak bi moi khobor pa nai. Fire brigade to ponchise, olop pichete ponchise. Yate godown to moi khan to hole 5 sal eneka hoi ase. Saman rakha to hole 15 lakhs etu eneka hoi jabo. Kali one anise, poila la to olop saving thakise. Kali one anise moi, committee la. Aro more than two par hobo, two par hobo. More than two par hobo. Hisab ni yate to maximum 7000 na 8000 thakibo. Five nisna jurise mola. 10 to moi bar bar kamaise na, manu logot poisa pai thakise, aru one to moi committee te pai thakise, etu moi dali kena ase. Pura sala jama kura to yate thakise, aru tate bi ase, yate duita box jama kuri rakhise. Documents to moila sob joli jaise, eku to bacha nai, saman bi to ulabo ekta bi para nai. Aru main to moi laga cash 90,000 laga cash jolise. Hoi, aru saman to fridge, inverter etu khan to eku ulabo para nai, sob joli kena khotom hoise. Moi to ghor te thaka nai, moi market te jabole ulaise, etu time achanak pura phone jaise ke ghor te aag lagi jaise. Aha piche te to aru sob khotom, manu, khali manu he ulaise aru time he nai ulabole. Saman eku bachabo para nai, khali manu he bachise. Document sob. New Jalukie laga Government Primary School to Government Middle School te uthai dibole village chairman pra sorkar ke binti kurishe. Etu opor village chairman pra NLTV ke Monday din janaishe ki bosti te choita block ase, kintu jua 52 sal pra khali ekta GPS he ase koishe. Etu nimite bacha khan pra lagi thaka opor sai kene District Planning Board logot kotha kuri kene school education laga principal director ke upgradation letter bi dishe, kintu etu mamla toh etia bi pending ase koishe. Etu opor village chairman pra sorkar, concerned HOD aro MLA ke academic session 2024 toh GMS pra suru kuribole sai dibi koishe. Government Primary School was established in the year 1972. And till now, we have only one GPS. Our village comprises of six blocks with huge populated village. Therefore, the village council applied for GMS last year in the month of September, and it was approved by the District Planning Development Board. The same copy was also forwarded to the Directorate of Education Kohima. And till now, the process is keep pending. Therefore, I, on behalf of the village council and the villagers, appeal to the concerned department and the government of Nagaland to please upgrade the only GPS school in our village to GMS, which is the urgent needs of the citizen. Therefore, for which Kohima Municipal Council pra Monday din Viksit Bharat Sankalp Yatra opor program ekta ayojon kurishe All NSC aro Indoor Stadium Officers Hill Kohima te. KMC Administrator Lanusen Lalong Kumar pra NLTV ke janaishe ki etu program toh outreach activities kuri kene jankari phelabo nimite ase. Aro government scheme sob bitor tak punchibo nimite ase koishe. Program te free medical camp aro logot kisim kisim government schemes opor spot registration bi kurishe. This yatra is being held as a means to reach the last mile, to give the last mile coverage to all the government schemes. So in the urban, basically it is the Ayushman Bharat, then the PM Suraksha life insurance scheme or accident insurance scheme. Then you have from the India, different nodal departments are there. Then you have the Sukanya Samriddhi scheme for the girl child. Then you have the PMMVY, which is for the maternity benefit, and then PMAY Urban is also there, that is the housing scheme. Then the SBM Urban, that is for the toilets, and then the PM SVANidhi, which was launched just after the COVID lockdown for the street vendors. One vendor has also very nicely put it how they have benefited and how they're even availing their third round now of schemes. So these small, small schemes are really helping the urban poor also. So these are some of the basic schemes. And today, apart from those, the health team is there. So they're giving free health checkups for everyone. KMC looks after PM SVANidhi only. So we are around 100 plus, 200 plus beneficiaries are there under the individual household. I don't remember the actual numbers, but so far hundreds, thousands have benefited from that, from the beginning of SBM 1. Manu la loan lobo koile bi mohan to ila ki ki le guarantor lagi kena lobole dikdar ena time bi pai. Hoile bi etia PM SVANidhi la under te mohan ke sob manu hoile bi bishi nohoile bi first loan to hoile 10,000 ena hoile bi. Congress MP Rahul Gandhi toh Nagaland te January 15 te ahibole ase Bharat Jodo Nyay Yatra nimite. Congress President S Supongmeren Jamir pra janaishe Rahul Gandhi toh Nagaland te January 15 sham te ahi kene Khuzama te rati te thakibo. Aro Bharat Jodo Nyay Yatra toh January 16 pra suru kuribo aro Kohima pra Tseminyu pra Wokha jabo aro January 17 te VK Town aro Mokokchung pra Amguri punchibo. Supongmeren koishe Rahul Gandhi laga Nagaland visit toh Pradesh te justice, social, economic aro political rights logot larai kuribole ase. Aro etu logot NGO, girja leaders, students aro alag parties ke bhi log kuribo koishe. Rahul Gandhi laga yatra laga visitation details nimite final review nimite AICC General Secretary aro MP KC Venugopal toh Kohima te Monday sham ahibo aro Executive Council meeting toh January 9 te lobo. Is reaching Nagaland on 15 evening. So he will stay one night at Khuzama. Then from there, he will start his yatra. Then he will come to Kohima. From Kohima, he will go to Tseminyu, then Wokha, then at the VK Town, Mokokchung, and up to Amguri. That will be 15, he will be here. 16 and 17 evening, he will be reaching Amguri. Actually, he will be covering about 251 kilometers for Nagaland. And he will be accompanied by all the dignitaries and especially these CWC members and all that organization leaders also, they are coming. His coming here is, people may be thinking and that otherwise, particularly they may be thinking that it is purely for the Congress. But it is not for the Congress. His coming here, he has clearly given that the slogan that he's coming here to make and to fight the justice for social, where it is in line with the religions also, then economic rights and then the political rights. So that he will, in fact, want to listen from the people. And he will be like to meet all the NGOs also, church leaders, and then the students. And not only that, even the other parties, because whatever the case may be, the lawmakers should work for the welfare of the people. So he wanted to listen and wanted to know what is the actual social or like social status of the state, then the political status of the state, the economic position of the state, and then how people are enjoying or how people are having it deprived on all those three rights. For the final review of the NPCC President Supong Meren pra Monday din press statement ekta ulai di kene koise ki Bharat Jodo Nyay Yatra toh ekta momentous movement ase aro etu te economic, social, religious aro political right advocate kura manu khan hissa lobole bhabna ase. State te etia thaka leader pra state laga manu khas kuri kene jawan manu khan pra samna kura digdari khan ke acknowledge aro address kuribole para nai koise. Sorkar pra ekta bishi khas mamla Naga political solution ke address na kuri kene chunao homoi electorate ke wada kura khan toh pahuri ja nishina ase koise. Naga manu khan laga sentiments logot na khili kene sorkar toh courage aro conviction dikhai kene Naga political jhamela te ekta clear aro acceptable solution anibole lage koise. Kunuba politician laga unethical aro avaricious practice pra Naga community bhag hoi kene ase koise. Supong koise ki etu jhamela ke solve kuribole ekta genuine commitment para sorkar laga credibility opor manu khan laga biswasi nohoi kene Naga community majot mil milap aro progress anibo koise. Don Bosco alumni pra Sunday din ayojon kura Bosco Fest Nagaland toh ekdam dhum dham pra khotom hoise. Fest te renowned Bollywood singer Abhijeet Bhattacharya aro Euphoria band logot Alobo Naga aro Lenen Jamir pra crowd khan ke bishi bhal pra entertain kurise. Etu homoi fest te aha manu khan bi fest te kiman enjoy kurise aro tai khan kun ke sabole ahise etu khan hudi kene NLTV pra interact kurise. Sob manu pra tai khan laga favorites kun ase etu janise. Over khushi pai, I mean over excited hoise. Abhijeet Bhattacharjee, bishi gana ase tai laga favorite to, purana 90s laga songs to tai laga bishi bhal lage hunibole. I'm a music lover. Local band Linen bi ase, Abhijeet ase, sob ke sabole ase. Like, it's a great opportunity, moikhan enka free hobo paro na. Like, we are grateful to be here. I come to look at the Naga artist, Alobo Naga and Linen Jamir. Ami to specially Mister Abhijeet Bhattacharya gana la fans bishi thakise, etu tai ke sabole aha laga. Tai la gana ekta ase, "Chalne lagi hai hawa", etu gana tu bishi bhal ase. Linen Jamir, over khushi pai. Desh laga iconic rock band Euphoria toh tai khan laga Nagaland debut kurishe. Sunday din Bosco Fest concert kuntu Don Bosco alumni pra Don Bosco Higher Secondary School ground te ayojon kurishe etu te. So piche te Euphoria laga frontman Doctor Palash Sen pra NLTV logot tai laga experience opor janaishe. Nagaland laga manu khan laga hath pra bhal hospitality pawa opor Sen pra dhanyabad dishe. Naga Fest kinika ase kowa toh etu trip pra valuable souvenir ekta uthaishe koishe aro aha din te bi parile aro Nagaland te ahibole Sen pra tai laga akha janaishe. Unbelievable. मैं तो बिलीव नहीं कर पा रहा हूँ कि, I mean, इतना अमेजिंग क्राउड, It is quite cold and everybody turned up and they had a fantastic time. मुझे लगता है कि मुझे दीमापुर बार बार आना चाहिए। अगली बार there will be more people for the concert. Sir, एक वर्ड आपने सीखा है जो मैंने बार बार आप लोग कहते हुए सुना है, गाते वक्त भी, Kenika ase. So can you say that word again, sir? Kenika ase, Dimapur, Nagaland. More than that, sir, what are the things that you have liked about Nagaland? Bishi khushi, क्या था? Bishi khushi paise. Paise. जो नागालैंड में आने के बाद आपका experience कैसा था, sir? Manipur laga Moreh te Sunday rati heavily armed militants pra Manipur Police Commando Complex aro alag security post khan te hamla kurishe. Militants pra reportedly bomb aro firearms khan cholaishe aro Commando Complex, Moreh Bazar, Ward number 7, 9 aro Moreh Court Complex target kurishe. Kintu security forces pra phat kadam uthaishe aro mamla ke control te anishe kuishe aro casualty laga khobor do nai. Proscribed Hynniewtrep National Liberation Council pra Meghalaya sorkar logot peace talk kuri thaka do withdraw kuribole officially chithi jama kuribole ase. Etu kadam utha do region te insurgency opor eku ekta hal ulabole napara opor ase. Etu logot HNLC pra sorkar pra tai khan laga pasta mang ke address kuribole thik pra dhyan nadia nimite ilzam lagaishe. Sal 2002 te hua communal riots te 11 manu pra Bilkis Bano ke rape kuri kene tai laga khandan manu sob ke murai dia mamla te Supreme Court pra Gujarat sorkar laga faisla ke Monday din hatai dishe. Gujarat sorkar pra kalatkar khan ke remission dia do cancel kuribole Bano pra binti kura ke SC pra hearing kuri kene kuishe ki case te accused khan ke remission dibole do Gujarat sorkar laga jurisdiction bitor nohoi. Kalatkar khan kun do sal 2022 pra remission pai kene free pra birai ase, tai khan do 2 hapta bitor jail te wapas jabole lage kuishe. Bilkis Bano case te free aro fair proceeding thakibo karone case to Maharashtra te pathaishe aro Gujarat sorkar nohoi kene khali Maharashtra sorkar pra hi etu case te remission grant kuribole pare kuishe. Duita chor Congress aro Aam Aadmi Party to eki logot ahi ase koi kene Union Minister Anurag Thakur pra Monday din Hamirpur te duita party opor kotha pra hamla kurishe. Etu duita party laga shortcomings khas kuri kene alleged corruption opor hamla kuri kene Thakur pra kuishe ki etu party duita to ekta coin laga duita side nishina ase. Prime Minister Narendra Modi pra Monday din Viksit Bharat Sankalp Yatra laga beneficiaries khan logot video conferencing pra kotha kurishe. Modi pra beneficiaries khan ke kotha kura homoi kuishe ki yatra shuru hoi kene olop din age te hi 50 days khotom kurishe, kintu iman komti din te 11 crore manu khan yatra te samil hoishe. Mumbai nishina dangor mega seher hobi, Mizoram te chutu bosti hobi, desh laga sob jaga te Modi laga guarantee laga gari do punchi ase kuishe. Etu yatra laga labh pa manu khan do bosti manu, dukh manu, Dalit, backward aro tribal community khan laga manu khan ase kuishe. संकल्प यात्रा के दौरान 2 करोड़ से ज्यादा गरीबों के स्वास्थ्य की जांच हुई है। इसी समय में 1 करोड़ लोगों की टीबी की बीमारी की भी जांच हुई है। 22 लाख लोगों की sickle cell anaemia की जांच हुई है। आखिर ये सारे लाभार्थी भाई बहन, ये कौन लोग हैं? ये सारे लोग गांव, गरीब, दलित, पिछड़े, आदिवासी समाज के लोग हैं। आज डॉक्टर मौके पर ही उनकी जांच कर रहे हैं और एक बार उनकी शुरुआती जांच हो गई तो उसके बाद आयुष्मान योजना के तहत 5 लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज तो है ही, किडनी के मरीजों के लिए मुफ्त डायलिसिस की सुविधा और जन औषधि केंद्रों पर सस्ती दवाएं भी उनके लिए आज उपलब्ध हैं। विकसित भारत संकल्प यात्रा। Congress leader Jairam Ramesh pra India parties laga choto delegation ke poll body logot VVPAT mamla opor log kuribole dibo nimite binti kura opor aro ekbar janaise. Congress leader pra ECI pra jawab dia toh mon khushi nathaka janaise aro ECI ke ilzam lagaise tai laga queries te generic jawab dia nimite. December 30, 2023 te Ramesh pra poll body ke India bloc parties delegation nimite VVPAT slips opor tai khan laga bhabana janabole opor appointment bisari kene thakise. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Dhekiajuli te media ke address kura homoi koise Rahul Gandhi toh Assam te ahile bishi khushi hobo Assam laga vikas dikhi kene. Junto tai laga baba, ama aro alag khan tenure thaka homoi hua nai. CM Himanta koise etia National Highway toh pura develop hoi ase. Aro jodi kunuba tai khan laga state te ahi kene Bogibeel Bridge aro Kolia Bhomora Setu visit kurise koile tai khan kile bia pabo koi kene janaise. Rahul Gandhi toh Bharat Jodo Nyay Yatra nimite Assam te January 18 te ghushibole nishina ase. North Western Myanmar te bosti ekta te Sunday din air strike hoi kene 15 nishina manu murishe aro 20 nishina manu khan jokhom hoishe. Air strike toh Tamu district te Khampat township bitor bosti ekta te hoishe. Kintu eyewitness pra koa hisab manu mura toh 15 pra bi bishi ase. Witness ekjun pra koishe ki poila bomb pra bosti te thaka duita girja te hamla kurishe aro dusra hamla toh manu khan jaga pra polai ja homoi hoishe. Etu air strike laga khobor toh misa ase koi kene state media pra koishe. State media pra koishe ki jaga te etu hua homoi eku aircraft khan operate kuri thaka nai koishe. Bangladesh parliamentary chunaw ke opposition khan pra boycott kuri kene komti voter turnout thaki kene bi Prime Minister Sheikh Hasina toh Sunday din parliamentary chunaw jitishe. Hasina laga party Awami League pra 224 seats te 216 seats jitishe koi kene Bangladesh Election Commission pra janaishe. Alag seats khan laga result toh EC pra etia tak elan kura nai. Prime Minister nimite pas bar elect hoi kene Hasina toh dunia te sobse lamba serving female head hoishe. Director Christopher Nolan laga blockbuster biopic Oppenheimer pra Sunday din pasta Golden Globe Award jiti kene 81st Golden Globes ke dominate kurishe. Ceremony te Nolan pra Oppenheimer karone Best Director aro actor Cillian Murphy pra tai laga poila Best Drama Actor Award jitishe. Nota category te nominate kuri kene thaka sal 2023 laga dusra hit movie Barbie pra khali duita Golden Globes hi jitibole parishe. Emma Stone starrer Poor Things pra Best Motion Picture jitishe aro Best Original Song category te singer Billie Eilish pra What Was I Made For laga gana karone award paishe. Israel pra January 9 te Lakshadweep te desalination program suru kuribo koi kene Israeli embassy pra Monday din X te post kuri kene elan kurishe. Embassy pra etu khobor janai kene koishe ki etu toh desh laga archipelago laga tourism uthabo nimite ase. Jua sal federal sorkar khan pra bindi kura nimite tai khan Lakshadweep te desalination program initiate kuribole kurishe. Aro etu project suru kuribole tayar ase koi kene janai dishe. Israeli embassy pra X te janta khan karone Lakshadweep island laga noksa bi share kurishe. So viewers, NLTV roundup te etia nimite imani khobor ase.